Culture of Peace ni HAINARIBA theater na Khunnai Asigi Mayokta Leiba Khudingmak Uttuna Chumthoknaba Hotnasi HAINA Manipur LEINGAK Art and Culture ki Special Commissioner M. Joyna PHONGDORAKLI Wafumasing asi Manipur LEINGAK Department of Art and Culture na silaga Palace Compound Leiba Chandrakirti Auditorium da pangthokpa World Theater Day ki thauramda mahakna phongdokibani Department asigi Director K Dinamani yauna pangthokpa thauramduda Special Commissioner M. Joyna hai World Theater Day pangthokpagi maru oiba pandamdi theater Director, Producer, Writer, Artist, Technician, amati Costume Designer na chingba singna lauriba muru oiba thodang sing adu sakhangbaga loinana ikai khumnabu utpane makoi sing asina theater asi medium ama oiraga tongan ba hiramda khut thaduna Khunnai asi achumba maikaida punnaba hotnaribane Culture of Peace ni HAINARIBA theater gi matingna Khunnai Asigi Mayokta Leiba Khudingmak mitmangda Uttuna Chumthoknaba miyamda lawshin kaya piragalakli masida sunatuna Khunnai amagi chatna lonchat amadi fizet chakchana chingba pumnamak theater da mami taribane loinana Khunnai amagi pangal lawshin su theater dagi khangba ngame mapung oina yengbada theater na Khunnai amagi masak takpada achoba thodang lauribane Asigumba mapangal leiraba art form ase tungkoina lenaba aikoi khudingmakna hotnaba chumme loinana theater gi director artist writer producer amadi technician na chingba pumnamakna afaba Khunnai ama oina ba hotnabada lamjing biu haina M Joyna makhatana phongdokhi tharam aduda kanglei mime theater repertory ke director su oiriba Sangit Natak Academy award Dr. Y Sadanandana Journey of Mime in Manipur haiba sida marik chumba wafam kaya thamke loinana Kalakhetra Manipur ki artist singna tamnalai haina mingthonba play amasu miyamda khudol tamke theater sida koi every koi performing art form kai se loinamak yaure madugi mafam matam madugi haisingo mayam aduna ekoi ngasi baw sathare ibani aduna ekoi society is the leriba ekoi khudingmakna kari haitare theater si ekoi culture of peace ni aduna culture of peace asi ekoina masi tung koina leina boi dabakta ekoi mipum khudingmakta theater kanaba aduga masina society da ekoi semdok leiba ekoi mayokta leiba hiram kaya magi mayek sengna ekoi minmang da utlaga madubu sumthoknaba honabada achauba ekoi identity ama lauraga madu problem mayam do address toroga ekoi minmang da takpi bane aduna theater sina ekoi community singda ekoi kari ekoi culture kari chanariba tradition da kari chaliba custom da kari chaliba koi jagoi sei punamak sing asei adu mayam uthoknarbage du platform amani